Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tatamu pulang lawan ulun. Hari ini handak bakisah, nah, melanjutakan kisah video ulun. Nah, alhamdulillahirabbil alamin. Ini pahumaan kami. Nah, anak baninya tumbuhan subur. Nah, coba lihat dulu. Nah, kalau anak bani ini sudah 45 harian atau sebulan lebih. Pak ulun pas mahampak semalam bubuhan kami. Nah, coba lihat pas batanam sampai ini sebulanan, alhamdulillah hujan pina datangan tarus di pahumaan mama nih yang andakannya di Kampung Handil 3, Desa Manarap, nah, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Nah, coba lihat ibu pian. Pina bagus kalo, dilihat di nyaman anak baninya, pina tinggi, ganal-ganal batangnya, mahijau pulang. Nah, ini rencana anak baninya handak kami cabuti jua. Gasan balacak anak baninya di gasan di pahumaan mama. Nah, sebelumnya ulun berterima kasih banyak bubuhan pian nang nonton video ulun, nah. Alhamdulillah di channel Amang Ubuy tembus 1000K sudah, ada pengiriman dana dari YouTube. Nah, mun kada bubuhan pian nonton video ulun nih, ulun kada apa-apanya jua. Nah, terima kasih banyak lah. Mudahan bubuhan pian sehat tarus, panjang umurnya, banyak rezekinya, sayang selalu sama keluarganya. Nah, mudahan sukses sabarataan kita, ya kalo. Nah, ini sekedar semangat aja. Nah, banyak perjuangan lagi yang perlu diperjuangkan. Nah, ulun lanjutakan kisah ulun lagi lah. Nah, tapi sebelum ulun melanjutakan lah video ulun, nang belum subscribe atau belum aktifkan loncengnya itu, nah, tolong diaktifkan supaya pian kawa menonton video-video nang hanyar lagi kena. Nah lah, nah, ulun bagi lagi. Ini anak bani kami ini sudah berumur sebulan lebih, sekitar 45 harian pang. Nah, makanya ini capat, harus capat. Ih, kena dicabuti jua pang, handak dilacak atau ditanam di pahumaan mama yang ada di Tatakan Muntai, Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan. Nah, itu sana taluas jua. Di sini tetap taluas jua pang pahumaan mama, cuman badudi. Soalnya di pahumaan mama di Tatakan Muntai itu tadalam, di kurang tuh kelebihan sudah banyunya, capat-capat jar sidin ditanami anak bani, kena amun talambat menanamnya bisa anak baninya kena bisa tinggalam bila tadudi menanam anak baninya, makanya capat. Nah, jadi hari ini kami membersihi di sekeliling anak baninya. Soalnya mun kada dibersihi pian, nah, rumput liarnya pian merajalela. Ini soalnya hujan nih turun tarus, ini anak baninya turun, otomatis rumput liarnya umpat tumbuhannya subur kena. Nah, soalnya tuh kena mengganggu rumput liar tuh. Jadi curang tuh anak bani ini dirawat, nah, sebelum penanaman, sebelum dilacak, sebelum dicabuti, nah, dipelihara dulu, apa-apa ada yang mengganggu curang tuh. Soalnya rumput liar ini kayaknya penyakit, kayak manusia jua ya, mau digigit nyamuk atau ada jamur, nah, tuh membahayakan jua. Nah, makanya anak bani ini harus dirawat buat hati-hati kalau ada tanaman-tanaman yang lain yang mengganggu. Ya Allah, buhan kami ini semalam hampak sekitar sebulan yang dahulu, nah. Nah, dalam sebulan itu lebih itu hujan turun tarus. Ulun semalam kalau membersih di pahumaan mama yang Tatakan Muntai yang luas banar nang kaya kebanjiran. Nah, itu kena handak kami tanami. Nah, ini kena bibitnya, anak baninya dibagi, nah, di sini ditanam jua, ada yang menanam pahumaan mama, di sana ditanam jua. Tapi yang di pahumaan yang di Tatakan Muntai itu ulun tanami anak bani. Soalnya di situ sudah apa, pahumaannya sudah pina tinggalam dah, sudah punya banyu, banyu air hujan sana tacapat. Jadi soalnya di situ daerahnya tadalam dikit pada yang di sini, capat di sana pada di sini banyunya. Nah, hari ini kami membersih rumput liar. Rumput liarnya mun kada dibersih pian, inya tumbuhan tarus, soalnya banyu hujan datangan, inya umpat jua tumbuhan ini kaya jamur tuh pang, kaya manusia jua tuh. Ada jamurnya pina gatalan kalo. Nah, ini jua anak bani kaya itu jua bisa. Ini udah kaya diganggu-ganggunya tuh anak bani, makanya dibersihi. Nah, ini Di sekeliling-keliling itu nah dibersihi. Nah, dicabuti rumput-rumput liarnya. Pokoknya nang ada di selain anak banih nang tumbuh situ dibuangnya aja nih tuh. Anak banih nang tumbuh liar jangan dicabut jua. Soalnya gasan pertumbuhannya tuh jua gasan pahinakan anak banih gitu nah. Soalnya kan banyunya tuh ada tarus nah, kaya manusia jua kalau kaya udara ada. Nah, amun kana batuk, nah bisa penyakit, nah sama jua kaya ini mungkin anak banih nih. Ya kalau mun ada apa jua tuh hama-hama, bisa jua inya maulah mahambat pertumbuhan anak banihnya. Mudahan tumbuh subur aja tuh di anak banih bubuhan kami nih. Ya, soalnya mudahan tumbuh subur ya kalau nyaman jua kan ditanami ini mun belacak. Supaya bagus gitu nah. Bubuhan kami ini berusaha aja pang nang bagus aja gitu nah, merawat anak banih, tapi yang menentuakan kan Allah jua. Kaya apa mengatur cuaca atau mengatur keadaan alamnya kan. Kami ini bersyukur aja pang ya Allah ini. Apapun pokoknya yang terbaik lah ini gasan bubuhan nih kena. Nah, sampai di sini dulu Bapandir Kisah lah. Pian lanjutakan aja menonton video ulun. Kaya apa ulun mencabuti rumput liarnya. Tapi sebelumnya tolong anu apa tombol subscribe-nya nah diaktifkan lawan tombol loncengnya diaktifkan jua supaya kawa pian menonton video-video ulun hanyar kena. Nah, amun pian katuju video ulun ini tolong like-nya. Ih, jangan kada ingat komentarnya. Baik kah kada baik kada apa-apa, komentar aja. Nang kawa tuh saran lawan kritiknya pang. Nah, amun video ulun ini bermanfaat, tolong dibagiakan atau di-share. Ih, nah, pian tarusakan nonton video ulun lah. Terima kasih banyak jua menonton. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.